Oke, kita kembali. Tekannya itu deh, tekannya Pak, dia nekannya tuh mentok dia ke bawah koplingnya tuh. Kopling yang pentok dia ke bawah. Oke, terus deh. Tapi memang kayak gitulah tuh. Oke, kita kembali lagi dengan pengengkol mesin Pak Gunawan. Ini dia. Ajar terus. So, lihat. Oke, tidak berhasil, guys. Kembali lagi dengan sang guru. Sang maha guru. Waduh, kacau. Lari, Bang.